Tangkeklah urang balimo urang. Ko namonyo putra ranah Minang, mamak jo apak-apak, yang paliang bajaso untuak Minangkabau. Ko ndak ulama ko nyo bajaso sadonyo, Pak. Tapi yang paliang bajaso bakarajo kareh adalah balimo urangnyo ulama Minangkabau. Yang partamo, Syekh Burhanuddin, Syekh Ibrahim Datuak Muaro Panjang, Syekh Muhammad Muksin, Syekh Muhammad Mutasir, Syekh Buyuang Mudo di Pesisir Selatan, mamak jo apak-apak. Ko dapek pintak jo pinto mande-mande ambo jo apak-apak ambo. Urang nan balimo ko ayo kito ziarahi kubuanyo. Jauah kito jalang, ampia kito turuik. Nampak tanah tasiranyo, mak, padang pakuburannyo. Ziarah awak ka situ, mak. Awak minta tolong didoa lo dek baliau. Karano doanyo tajam, ibarat pisau kalua dari saruang, mak. Didoanyo awak ka Allah. Maminta ka inyo raso tak mungkin, mak. Minta ka kubua ndak buliah lah, mak. Pai lo mamak ka ulaan, eh. Mun sapa ko? Tibo di ulaan tu, pai ka kubua Buya Syekh Burhanuddin. "Oh, Buya, ambo dari Sumawang mako, Buya, oi. Ambo ndak namuah balaki-laki doh, Buya." "Jan balaki, ndak namuah." Aja minta laki lo ka Buya tu. "Oh, Buya, awak manggaleh ndak namuah barasil doh, Buya. Tolong awak, Buya." Ndak namuah doh, mak. Apanyo? Awak mintak didoakan. Nah, Buya. Buya maso iduik kiramaik, ibadat Buya banyak, iman taguah. Allah sayang ka Buya. Tolong doaan ambo ka Allah, Buya. Panjang umua, rasaki murah. Lado mandapek, pinang babuah, karambia jatuah. Ha. Yo ndak? Iba mintak didoaan awak. Dek karano baliau yang mandoaan, didoanyo awak. Di sinan lah urang baziarah tu, mak, kandak babari pinta balaku. Kanapo? Buya tu yang mandoaan ka Allah, mak. Iyo, mak. Urang kini kan salahnyo caro magiah. Ka siriak, ka api narako, ka kubua tu. Ha, lah iyo lah kecek awak, lah awak ndak pai ka kubua lai. Kubua ande awak, kubua ayah awak, ndak tasilo doh awak deh. Lah 20 tahun mande mati, mak, ndak tantu baa bantuak kubuanyo kini doh. Lah kabau dari payunan sinan nan tu lah kira. Yo, nyo tu, mak, mak. Awak pai manziarahi kubua mande ayah tu, mak, manjalang puaso siap lebaran kami dibawa tu, mak. Manziarahi ayah induak awak tu ka kubuanyo manjalang puaso sasudah lebaran. Tu basilau kubua ayah tu. Kok basamak, dicabuik samaknyo. Dibarasiahan, kok teliang mejanyo diduduian baliak. Digemburkan tanahnyo baliak, mak, dibacoan Yasin di sinan. Di ndak sampai kabau no, mak, mamijak kubua ayah awak tu. Kok kadang-kadang kubua ayah, kubua mande awak, mak, lah tacirik kabau di ateh. Tu lah sabananyo anjuran pai manziarahi kubua ko, mamak jo apak-apak. Supayo kubua tu jan samo data jo bumi ko, ah. Mejannyo basuo sapanjang jamban naknyo. Urang kini lah dikeceknyo, oh, ziarah kubua tu sirik, badoso gadang, narako jahanam, tampek lah iyo lah kecek awak nan andi. Iyo, nah itu lah ngaji, Pak. Ambo lah bilang, mak, kubua ayah ambo, jan ka ayah ambo lai, anduang ambo, mak, sampai kini kubuanyo masih bersih. Mejannyo masih tatagak jo, mamak jo apak. Bah, duo kali satahun ambo pi manyilaunyo. Di bulan Saban, balimau namonyo. Ini balimau tu, bah, mambersihkan sagalo macam. Jo kawan-kawan, jo tetangga, ipa besan, mintuo, mamak rumah, mamak sako, jo pusako, kok mati ayah awak, pai ka kubuanyo, bersihkan kubuanyo, minta maaf awak ka inyo. Jadi ka baso mah. Yah, maaf ambo, Yah. Wakatu iduik ambo palawan. Tabaang, Yah, dek ambo. Ni ka baso mah, minta maaf ka inyo. Didanganyo tu mamak jo apak-apak, tapi inyo ndak bisa awak caliak lai doh. Urang kini kajian nan model ko ndak picayonyo doh. Sirik, ka api, narako. Ha. Jadi, ibu bapak-bapak, ziarah kubur ko tujuannya adalah supayo kubur-kubur leluhur awak, urang tuo awak, ayah mande awak bisa tajago taruih, mak. Ndak talaki urang mamain kabau di sinan tu. Iyo, Bu? Sumawang ko, bang. Kuburan banyak ko lai aman. Ado sabagian lah panjang tampek mambuang kabau. Kabau, jawi, kambiang lah tampek kambiang tu. Sahinggonyo kuburan ko mak lah dicician kabau, lah dicician jawi, sagalo macam kai. Anak ka ibo ado mak. Bu, pailah ziarah di. Jan ngalau tarang ini ndak? Ha? Ko indak? Lah sampai bara umua kini kubua ayah alun jo tasilau lai. Ah, lai, alhamdulillah. Ambo ka mangaji, mama jo bapak manganjurkan urang untuk ziarah kubur, apolagi kubur-kubur ulama. Ya, Bu? Akhirnyo baa, Pak? Nah, urang balimo ko tadi lah sapakat untuak pai ka Banda Aceh. Ruponyo nan Syekh Abdul Rauf, wakatunyo manarimo ijazah jo gurunyo di Madinah, lah ado raso diagiah dek Syekh Ahmad Kusasi ka anak muridnyo. Sabab nan Syekh Abdul Rauf ko, Pak, Bu, inyo lamo di Mesir dulu, yaitunyo batarak di hulu Sungai Nil salamo 4 tahun. Ha, batarak basemedi dalam guo mak di hulu Sungai Nil, Syekh Abdul Rauf ko tadi, ha, ujian dari gurunyo, mak. Ah, setelah nyo selesai ujian, pai nyo ka Madinah, sudah tu di-agiah SK dek guru Syekh Ahmad Kusasi. SK-nyo, "Wahai Syekh Abdul Rauf, nan kini ujian angkau sudah selesai. Sakian tahun lamonyo angkau mangaji jo Buya, sagalo macam lah angkau laksanakan. Angkau hebat, Allah sayang ka angkau, sahinggonyo Buya tatuntuang kasiah lo. Nan kini SK Buya turunan lahia batin dunia akhirat, SK lah baagiah. Nan kini, wahai Syekh Abdul Rauf, angkau dipersilakan untuk mengislamkan orang Timur." Jadi, nan Syekh Abdul Rauf ko, Pak, Bu, mengislamkan orang Timur. Iyo, awak ko Timur namo ko. Indonesia, Malaysia, Jepang, Brunei Darussalam, Filipina, Thailand, ha, ko Timur namonyo. Ha, ko yang diislamkan dek Syekh Abdul Rauf. Ah, wakatu manarimo ijazah ko, nan kato Syekh Ahmadul Kusasi kabake Syekh Abdul Rauf, "Wahai Syekh Abdul Rauf, nanti setelah angkau tibo di kampuang halaman angkau, lah maaja angkau di Banda Aceh, akan tibo urang balimo urang dari Minangkabau. Salah satu nan balimo tu, tengkak kakinyo sabalah. Nan tengkak kakinyo sabalah ko, wahai Syekh Abdul Rauf, tolong angkau lakekan gala ka inyo. Setelah nyo barasil mangaji nanti, yaitunyo Syekh Burhanuddin." Jadi, baralah kahebatnyo mak nan pono ko tadi. Gurunyo manarimo ijazah di Madinah, malah ado raso tibo, mak. Basonyo, balimo urang di Minangkabau nanti ka tibo manuntuik kaji ka angkau, salah satu nan balimo tu tengkak kakinyo sabalah. Ah, nan sabalah tengkak tu, ah, tolong lakekan gala ka inyo, yaitunyo Syekh Burhanuddin. Di nan Syekh Burhanuddin tu, mak, bukan gala sumbarang tu, gala titipan tu. Yo, Pak? Ah, setelah Angku Syekh Abdul Rauf ko maaja di Aceh, mak, iyolah banyak urang badatangan pai mangaji. Dari India lah tibo, dari Eropa lah tibo lo, dari Cino jan dibaco lai, mak. Sahinggonyo nan Aceh tu, mak, A C E, A C E H, Aceh. Nah, A C E H, ampek huruf. A aratinyo Arab. Jadi, saisuak urang Arab, mamak jo apak-apak, berbondong-bondong ka Banda Aceh pai manuntuik ilmu ka Syekh Abdul Rauf. C, Cina. Urang Cino pun ibu apak babondong-bondong lo ka Banda Aceh. Satu E, Eropa. Jadi, urang Eropa, mamak jo apak-apak, juo babondong-bondong ka Banda Aceh. Sudah tu H, Hindia. Ha, urang India pun mamak banyak lo pai ka Aceh manuntuik kaji. Atu mangkonyo Aceh tu mamak, apolagi sampai ka Sabang. Sabang, mamak jo apak-apak, ulama nan kiramaik sangaik banyaknyo di Sabang tu. Rato-rato ulama dari Arab sadonyo. Ambo kapatang ko, Pak, pai ka Aceh tu ziarah jamaah ambo, Limo To Pariwisata. Ha, pai ambo ka Aceh. Ha, di Aceh tu ado 48 ulama nan kiramaik. Cuman nan basuo kubuanyo 38 baru, Pak. Ha, tu kiramaik-kiramaik sadonyo ulama tu. Jadi, nan Aceh tu adalah daerah yang sangat luar biasa, Mak. Ah, itulah negara-negara yang berdatangan urang manuntuik kaji ka Banda Aceh. Mamak lah pernah pai ka Aceh? Alun lai. Ha, pailah ka sakali, Mak. Ambo patang ko pai Limo To Pariwisata jamaah ambo. Ambo angkuik lo ka Sabang. Ka Sabang tu titik nol yang 0,0, titik nol namo, Mak. Dari Sabang sampai Merauke. Ha, jo kapa lo ka situ. Hah? Kalau ado nan ka pai, jadi insyaallah. Ha. Ha, iyo. Jauah kan oto den bajalan ni, Mak. Urang saisuak, Mak, antar negara jalan kaki. Awak oto ka bangkik suah lah tu. Pitih se sariuan lah, Mak. Lah, Mak. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kalau bacaliak di jam ambo, Mak, lah 10.30 minik, barati lah 10.30 ari. Nan carito ko, Mak, ndak akan sudah doh. Ambo jo, Mak, mandanga kini, ya. Carito Angku Syekh Burhanuddin ko, lakinyo mati, laki pukul 5 subuah, bisuak sudah, kata. Ha. Ota lah mamak kan. Sangkini pangana amak lah lia. Awalnyo kan ota. Ota je. Oh, tambah, tambah, tambah. Pangana rumah. Ha. Kok indak lanjut carito si Burhanuddin, indak lah kaji lagi kami lai. Tu nak kaji je, Mak, tadi tu. Tu kaji kan carito, iyo, sirah tu lain. Kaji tu, Mak, tu, Mak, carito urang karamaik, Mak, tabaliak ka Mak bako. Carito urang karamaik tu kaji tu, Mak, ado kito kaji, Mak. Ayo, bisuak ko, oh, Sapa Gadang kan hari Rabu. Ha, salah ciek Sapa tu kito pai. Sapa Gadang, Sapa Ketek, Sapa Kusaliah. Ha, Sapa Gadang, sapa yang diperuntukkan untuk masyarakat lua Ulaan. Di sapa ko, Mak, tukang bueknyo Syekh Muhammad Hatta. Syekh Muhammad Hatta, kubuanyo di Pokamba. Inyo yang tukang buek sapa ko. Sapa Gadang, Sapa Ketek. Sapa Ketek untuk masyarakat Ulaan. Atu mangko Sapa Ketek tu ndak bara urang tibo doh. Sapa Gadang itu diperuntukkan di lua Ulaan, tamasuak Pakanbaru, Jambi, dan Bengkulu. Ha, baru terakhir Sapa Angku Saliah. Ha, Sapa Angku Saliah tu Angku Saliah Keramat yang mambuek. Baa mangko dibuek dek baliau, yaitunyo Sapa Angku Saliah ko sapa pembersihan. Yaitunyo Sapa Gadang, Sapa Ketek, urang banyak badoso. Ha, dibanteang kabau dek Angku Saliah, dianyuiklah doso dibuek di Sapa Gadang, Sapa Ketek ko, Mak. Banamonyo Sapa Angku Saliah. Satu arinyo. Ha, nan tigo ari tu, Mak, ko dapek pai Wagak Sari. Ko ndak talaki Sapa Gadang, Sapa Ketek. Ko ndak Sapa Ketek, Sapa Angku Saliah. Ah, namonyo, Mak, pai ka sapa tu sabagai untuak jaddidu imanakum, memperbaharui iman awak. Iman awak lamah, banyak kurang-kurang mai badaik nan ndak takarajoan awak, sumbayang kadok lalai. Ah, lamah iman namonyo, Mak. Ah, untuak memperbarui iman awak ko adalah salah satunyo menziarahi makam-makam ulama yang berjasa terhadap negeri ini. Jadi, ibu bapak-bapak, takawona di amak-amak jo apak-apak untuak mandanga, di ambo ndak talok lai. Ha, jadi mangaji ko, Pak, sajam, sajam satangah lah jadi tu. Yo ndak? Ditutua lamo-lamo ko, upek juo nan ka datang. Ah, mamalak tah. Lamo na Buya tu mangaji. Bisuak ko ndak usah tibo lai. Maleh den. Aduh, palamo. Jadi, kalau ambo mampalamo, Mak, mungkin buya-buya nan lain maundang mungkin sajam sudah. Tapi kalau ambo minimal sajam satangah. Jadi, ibu bapak-bapak, pado malam kini mudah-mudahan barakaik kaji dapek dek awak. Sabab mancaritokan ulama tu ado keberkahannyo untuak kito. Ha, mandanga carito urang-urang kiramaik tu, gadang pahalonyo, mamak jo apak-apak. Di bulan Sapa ko lah masonyo awak mandanga-danga carito buya-buya awak, kelebihan yang Allah berikan ka inyo, kemuliaan yang Allah berikan kepada ulama tu, di bulan Sapa ko kito danga-danga caritonyo, mamak. Kok dapek bisa awak mandanga carito baliau, sampai nyo pulang baliak ka Minangkabau, nyo Islamkan Minangkabau, baa lo nasib baliau di Tanjuang Medan, mamak jo apak-apak. Nan balimo ko baa lo nasibnyo, nan barampek baa lo nasibnyo di kampuangnyo masiang-masiang. Panjang caritonyo, ibu-ibu, apak-apak.